Hiche Ahchal KZD pha hitan hiche hi. Hoitah a nehkhom dinga kana vah ahin. Ipi jeh a kana tha, tuna hi ipi jeh a kithat kigo ham tile, lungtup molso short video na kana bol u chu 1 lakh alhin teng le, loi le pai ho toh nehkhom ding tah hi kana kigon hinla, thu le la boi tah jeh in, mun tina akium thang tah jeh in ana kibol man tahin, tuhin, hiche sung sese a hin nungah ni jong ji ana nei man hanin, cha jong ana nei man han tan, abana agollhang pa in jong tu chungin, kipa um tah in, bank clerk ana kijih doh in. Chuho jouse goma chu tuna hi nehkhom dinga hiche Ahchal hi kana tha got u ahi. Kipa e. Lungtup molso te chu ding kahi ve. Tua hi Mister Robert. Ama hin ahsa asem kha lou mai thei. Tuna ama hi a first time hi mai thei. Jongle, ngailutna jal a ahcha bol ahitai ama hin. Hai hin tiu khat ve. Ama hi lam langa thim a thim. Acting thim. Hiai lungtup molso a nungah nu le gollhang pa la sah pen hana acting khu gollhang Robert in aman ahil ahi. Salad bol, metam bol, ahsa hun thim khat, nungah chachan. Ama jong hi khatvei hai hin tin lang, ateng le. Ama hi lungtup molso a makeup nu hi, makeup nu hi. Makeup bol nu ahi e. Pa hi, Pa Lilin, kiti pa hi, ahe kha lou jong nam deu ahin. Nu Esther boss pa ahin. Lungtup molso a, ka nungah nu. Boss pa ahin, tua hi. Kana sei hei mila, asa bol dinga kikou, kigu, kana kou hei mila tua hi. Hung lhun phat na ama hin. An tu kha tho tho ha tua hi. Sa sa nei hi. Sa sa nei tai. Hi, ajo langa pen na kichai lel. Kichai. Neo cha cha. Hi jo jo chu bol ha cha ta bia. Tam na lai mo. Nu Esther and Pa Lilin. Lungtup molso cameraman plus mijakai all round. Ahi lungtup molso a nungah nu, anu, Nu Hekim ahi e. Tunia hi U Lalin akeng le alu abol man tho tho ahi, phal aphal dan chu. Tua hi lungtup molso a hero nu apa tu hin ahung lhungin. Tunia ama hi bu neh pet na hung jao theilou di dan dinmun khat in aum doh kit in. Ka lunghang e kiti le lai thei pon. Ai, upai umlou na. Upai umlou. Kei nikho hijat um jia program hung kitoh sesu ji ka thi ma ji dan na. Molso, a nungah nu, tua vang nu ahitan, Nu Esther Haokip, apa ana pang, Pa Dotinlen, ama hi he. Video session. Hello. Damna eipeuvin, nangho jong alolhingin Pathen phattheibohna achang ahile, kipa umin, Pathen avelin ithangvah kit uvin ahi. Ama jing nikho a che dinga, achena dinga akibotna hin damsel in che. Chapha gollhang pha, genthei hahsa ho kipopi thei ding Pathen in hin umpi jing tahen, ti toh kaga seidoh. Tua hi bu kaneh diu, kaneh lai tau ahi te. SL chu anungah lai a kichai deh bou chu. Bu me hun thip mo dan chu kichai deh.